Long live! TCF long live! Bubagra ki! Tini Tipra Motha bai bazar sobha khaikha Bisramganj bazaro. O bazar sobhani pore chini khoroknwi, jeta chini Sumit bai, bai Sumitra, borok dui family, at, sat voter, tini chini Tipra Motha o join rwphaikha. Borok Sumit to BJP ni, bobo khe CPM ni, borok tini chini oro Tipra Motha join khaikha, bongno chwng Bubagrani kha kuar bai khe chwng bono lamsogo. Sai mano je Tipra Motha sara tai kuno, Tripura rajyo tai kuno, Tiprasarokni je unnoyon ebong jeta manthai sokthai je deprive tongmani abo ekmatro mukti ri mano, ekmatro mukti data chini Bubagrano, boni bagwi borok Bubagrano biswas khainai borok tini chini party o borok hamjakgwi borok tini join khaikha. Mo hai bazar chikon chikon phano se joining khai tongo, hwnkhe panda kotor rok tamo bo hai no. Panda kotor to oro nukha, chwng to oro strike rwkha, sara Tripura rajyo 1702 voter. Chwng protekta bazaro puila chini tabuk chini strategy chwng nokno sai manya. Hai phano chini tabuk protekta bazaro sa thangwi chwng joining nanai. Aboni pore chwng primary level hapnai, boni pore chwng booth level, aboni pore chwng direct Borua. Omo hai khe chwng bwskango agoknai.